Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añárar koumottú uggúa hotá asé. Cúruttu koumor hotát mazé foóirot faní táile bóle añcára uddúa kúci ó. Kiyólla? Tocá táke dé étalla. Tocá, tocá hoóde yián bicí boro kimoti. Añáráttu tocá nái dé étalla, añára eto duk faitté. Bicí maincé añcára nosine, tocá nosine, foóir nosine, nosinile sine de ítarare sinai diba, nosine de ítarare. Aziyar hotáttu Rohingya thaimodho zibá asé, ibá Rohingyalla bóliyore bicí dhoóñr uggúa tocá, háñccára. Yíanolla añára Rohingyattu bicí kúci mehsús ó. Kiyá? Híba óilde kissú kissú hotá ókkole hoódde ki, maincór dañrar háñddi, dañrar háñddi notákile soli nofaré. Manúic uzu gorí tíyai nofaré. Insán hoóde híbattú, híbar background nái de óile, híba bekar, híba soli nofaré. Tóile hámaka background táka foré. Añárar background eto bosór aiccíl no aiccíl iín apna zagat. Kiyá no aiccíl de iín beggúne hoói faro. Ehón asé de yián apna zagat, alhamdulillah. Yiánor fóti arekkán bicí zoruri hotá. Aziya sá Falestinor mazé Hamase Falestinore hoto boro izzot diyé. Falestinore Hamase hoto boro izzot diyé, hoódde óile Netanyahu, Cóitanyahu hoódde, íte foijjonto át tuli félaiye. Kiyólla? Uggúa dañrar áñddi hoóde íba ítarattú asé. Eto bosór no aiccíl, eto bosór no aiccíl. Eto bosór táito, tóile eéngorí no faittó. Hítara úda fiça háiye de yían aiccíl de, fattór mari mari, dola mari mari aiccíl de. Tará úda fiça hái hái, fattór maro, dola maro, mari dola maro, eéngorí eéngorí tará zindigi fúra félaiye. Aijja zettór mazé eéngorí hanoré wá gorí tíyaiye mottor Hamas hoódde. Hédduror mazé, ó bazi ókkol, tíyagara, tíyagara, tíyagara. Kiyór zoriya? Uggúa pathor zoriya. Fottí uggúa koumottí path hoóde íba hámaka lage. Híbaye decóittare izzot de de. Maincóre uzu gorí háñçito de de. Honnúaye? Path. Añár fiçottí añár baf, añár bafor fiçottí añár dada, héndilla. Añár fiçottí añár dec, añár decót mazé añár decór fouj, añár decór military, Rohingya thaimodho. Bicí zorurot. Aijja Falestinore Hamas hoódde híbaye hondilla goríyore, mozbut goríyore raikké hoódde óile, yián ki hoóde eto bosór no aiccíl né no aiccíl? Uggúa path boniyore Rohingya thaimodho hoóde asé ehón. Ítara ki gorédde aijja 3, 4, 5 bosór fán? Ó bekuf, tui hoói no faros de. Uggúa path aijja lóta cúru goillé 25 bosór baade path íba ujutot mazé dahá za de. Saikoloji hola hoódde hom se hom 21 bosór. Ho bosór? Hom se hom 21 bosór. Ezzoinna ham óile 21 din. Eggúa hándanor ham óile 21 mac, 3 háfta. Saikoloji hoódde híba uggúa duniyair mazé dase ehón bicí adotoré bodoli fare de, héndilla uggúa antasore muúmikká loi zai fare de, antas gorí fare de, héndilla uggúa cis. Keén goillé insáne adot bodoli fare, keén goillé insán torokki ó, keén goillé insán nakam ó, keén goillé kamiyab ó, din hoto din lage, sistem hondilla, torika hondilla, iín ítara saikoloji olaye iín Buk banaiyé mustokil, elóm banaiyé. Híin foríle íbaré hoóde saikóloji. Tóile saikóloji óle zibá hoódde, hoóde ebbere kom se kom hoóde 21 bosór. Faáth uggúa banaiyóre dec ekkán bonibóu, faáth uggúa banaibóu, faáth uggúa banaiyóre íba ujutot mazé aibóu de, túra túra ham dahá zaibóu de, 21 bosór laibóu, 21 bosór laibóu. 21 bosór laibóu en hoódde cis íba. Añáráttu ehón ki hoóidde añára? Aijja 5 bosór óiye, 2017, 17, 18, aró 19, 17, 18, 19, 20, 21, 5 bosór soledde hoóde. Ebbar hoçé luwai giyói de hoóde, mazé mazé statement tulodde en hoór. Buzá foribó. Ho bosór? 21 bosór baade ujutot mazé túramura, túramura dahá di fare de. Duniyait ehón soledde sains mozin, hádis mozin de iín boóut hotá, bicí hotá. Sains hontú ainné de, hádisottu sainsot ainné de. Hádisore toskara goitté goitté, foitté foitté hítara Kuranore, hádisore kiyal goitté goitté hítara sains hoódde cis íba bair goijjé de. Tóile 21 bosór baade ujudot aibó de íba zodi añára aijja 17, 18, 19, 20, 21, en hoiyóre zodi aijja zodi 5 bosóror mazé ítara kamiyabi rasta tuaidde óile honókiye tuai no faribá. Ar añáráttu eto bosór no táke de honókkan cis ín ajib karbaror dóilla lager. Kiyótte damicor dóilla lager. Zibá óibou goi, Ruáingga thaimot tuáñr part, añár part, híbar part, ibár part, koumolla ham gorór né, subhánallah, Allaye tuáñre jazaye khair douk. Koumolla no gorór né, Allaye tuáñre laánot douk. Tuáñr koumolla gorór hoódde híba, tuáñre hozone support goré yíano saá foribó. Bana aññí koumolla gorí buli hoi tuáñra sair fañs zon goró guccé thíyaiyé dheikká ói táile ham no óibo. Yían koumolla no bone. Decóitta thíyalla bointe fottí zonottú buzí fara óiye, cótor mazé 60% maincótte support gora foré cis íbare. Tóile buzá zadde ki manúic íbat bicí, tuáñr gua golot. Cótor mazé zodi 60 manúice, 60 zone 60 support goillé manúic íbat bicí zettót híba gom, tuáñr gua hóraf. Tuáñr gua Netanyahu íba Israilor. Bana tuáñr balai soóde tuñí kamiyabot no foóñsodde, noóile tuáñr gua, uitar gua 60% e goillé tuáñr gua 70% e gorón accíl. Tuáñr gua koumolla no bonodde, tuñí eri do. Eriyó no diba, señsa señsa táiba bonnai gorí gorí ore. Yían tuáñr aram. Baki raha tuñí yó koumolla goródde óile Allaye tuáñre jazaye khair douk, zibá goríba goró. Koumolla goródde íba, alhamdulillah. Tui eto bosór baade, ujutor mazé zodi 21 bosór baade túra bohút dahá zadde óile, añára 5 bosórot honó notija no dekíyum báiyain ókkol. Yakka. Dusára diki Folostinor mazé eto bosór accíl de, ítara notija no deké. Ítara yálota fath gorí gorí accíl de, din bekkún accíl. Notija no deké. Ho bosór baade aiyóre notija deikké de e bosór. E bosór ruzar mazé, eto bosór baade aiyóre, e bosór ruzar mazé notija deikké goi de. Tíattú buá gorai felaiyé Israilore. Tíattú buá gorai felaiyé. Tuáñrattú maf sai. Añáráre ar no maijjó. Norom gorí felaiyé. Yíanor motolob ki? Dam ki ainné de, uggúa fath ainné de. Bana demakor ham goríbou, hítarar zoriya honó faida no. Bana dhanda dóri táibou, hítarar zoriya honó faida no. Manúic bekkún alliance, ezzon loi ezzon baza tábor, ekkán loi ekkán. Ham, itarar zoriya ebbere ham no. Goppua, battua, giyar dóil, honor dóilla maincór eçé zaa no foré. Foraibólla maincór eçé zaa no foré. Ar górot asé de iín ó no kúla. Héndilla hodún manúice buddí goródde asé uá. Ingres, oinno oinno hotár mazé óile siyasot gorór hoó de eriya. Buddí goródde asé. Dóro na, ílla bicí lob no foón niya. Nizottú górot asé de iín ó lob no fai. Kúlai no fari kúrabe. Elóm asé de iín loi. Foriyar héçe yó zaite corom lage. Kiyá neta ettór ó giyé giyé añí. Foriyar héçe yó zaite corom lage. Nai edún elóm. Héndilla maincór duara ó zai no faribá. Yían óile gattá dóro. Noóle fattá no do. Hétolla zodi se ze honó uggúa maincótte kamiyabi óibolla, rastar uore háñçi faribólla, darar hóñla laibó en hoódde. Darar zibá háñçi asé, ibá hámaká laibó. Etó bosór baade uggúa paáçor fisé soilte soilte faáthi baiyé. Etó bosór baade aziya aiyóre kamiyabi hásil goijjé. Hoçé? Só, Filistinor mazé. 70 bosóror gaiya. Hítara paáth gorér de uddá 25 bosór, 30 bosóror gai. Hamas tamas hoddin. Aziya hoddúrot foóñiccé gai? Hítara kamiyabir rastat foóñiccé gai. Israilor mazé zor no foré ekkuare edún. Bum foijjé de edún. Te hétolla báiyain ókkol, beci zorurot asé. Héndilla uggúa paáth tháile, aijja añára duniyar muúntu izzot faidde yíano kiyólla yían hoó. Túra boóut, e hátgana añáráttu lorer sorer asé hoódde, hétolla añára túra boóut izzot fair. Añárar neta ókkol túra boóut, thema neta óilok, elóm sára neta óilok, lekí fori nozainle nozanók, hoód netagiri gorédde eçé hozone lekí zane. Boóut manúic asé dé, pelin bára di e decótti ó decót, e decótti e decót duñredde. Neta hoibólla, bec maincór muúntu fotó maribólla, héndilla ó bicí manúic asé, neta hoibólla asé dé. Elóm nái. Tuñí izzot far kiyólla? Kene o faáthot mazé yó te sailé eçé attúarimú, e faáthot sailé appó, o faáthot sailé arang, o faáthot sailé sengó, o faáthot sailé ruasu, beggún te ezo. Kiyá? Taré ekkán neta hoibólla honó dóilla gorí. Héndilla bicí manúic dekór. Bicí manúic dekór. Héndilla. Dece dece duñri, faáthi bútore bútore gole de. Honikka mitinor reng hoilé 1000, 2000 hóssa gorí ikká zaibi. Yurop Amerika de thiañ de. Ikká za foré reng hoilé, ham gorí reng hoilé thiañ de. Fotór bicí zorurot óiye de. Toi bahásorot hoóidde ki, héto bosór baade kamiyab ódde óile, aijja añáráre túra boóut, añárár neta ókkolóre tará túra boóut izzot gorér en hoódde óile, tarár kormo no. Folostíni ólaré eto bosór izzot no gorédde óile yiánoré báfi faro. Folostíni ólaré eto bosór honó duniyair maincé, gadá, fattór maredde. Luwa nái, doó nái, tuáñra eçé mari no faré, sínle lorai lorai. En hoó. E bosór zettó bonduk maijjé beggúne, héi, duniyai decóitta, Arebiya ola thíyaye, duniyai thíyaye matiyóre, héi, abas no goris beça, ulluk beça. E bosór. Ekkuare ekku dine beggúne maitté mot, ó bazi ókkol no maitto, duniyai thíya maitté, halot káraf ói giyói Israilora. Ene, te tóile añára neta ókkolóre zodi duniyai izzot gorér en hoilé, túra boóut, e hátgana tará loi mate tater en hoilé. Kiyór zoriya? Rohingya themodor zoriya. Eçé uggúa manúic asé de hétolla, yián ítara elóm tók, elóm no tók, hítara túra boóut. Zettóra neta ariya, ze koumor hé neta, ze koumor zeddúr elóm olar hé neta ari, zeddúr far héddúr túra muça izzot fadde ínolla. Yar age aññí cotúdda boitó no de, maincóre maincé, koumor neta ókkolóre. Ehón fatot búa goradde. Kiyá? Rohingya themodó asé hoódde fúnedde beggúne. Héndilla paáth tháile bekkúne izzot goré. Sugór uore Folostinot izzot goijjé de yían dekó, soó. Ar Mok koumoré, Borma koume sugór uore thaim ebbe bekkúnor muúntu 2009ttí, 14ttí, 15ttí, 18ttí, 20ttí goitté goitté ek bosóror bútore, bana ek bosór maramari dir buli hoói hoói uore aníyore dec gosái di. Dekón né? Mok koumoré. Ekkubare héndilla deká zadde, sugór uore dekór. Kiyá? Paáth hoóde íbar ficottí héndilla bol de. Híbar muúntu manúic asé dinottí héndilla bol de. Kessú no tók. Abas dhoóñr ói giyói, háwa dhoóñr ói giyói, dhúl dhoóñr ói giyói, fet dhoóñr ói giyói, hálas. Ham soler. Mok koumottú ki asé? Kessú nái. Borma koume tarár guli tará mari, uitarare tuáñrare, tuáñra akkók tuló goiya musolmanor uottí. Ar ítara hoóiyo no fare iín. Hítara hoóiyo no fare. Uitará ári zaibo golla de, ítarare bazai dedde yián hoóiyo no fare. An korib musolman loiyóre Mok loiyóre hoijja bazibóiyo. Musolman loi Mok loi hoijja bazibóiyo, híbar mazé Moge dósa háibo de. Ítara hoódde ki añára kobza ói giyé goi, añára fai giyé goi, añára gorí felaidde, añára uccúk gorídde. An korib musolman loi Mok loi hoijja óibar mouka híbar mazé uitará goijjé de nuksani híin udde ítarar uore. 1942ot, 43ot, 44ot, 78ot, 82t, 92, 96, zedún goijjé, beggún Mogor fiçe uore zaibói. Hétolla beci zorurot uggúa buddiman, mozbuti uggúa de asé, nizor fiçóttu part tákon. Híba ze part óibo uggúa. Koumor part, koumolla ham gorénne Abu Jahel uggúa. Kasim sábor zomanar mazé Kasim sábore doraito. Yar fore cúkkur zaba. Icce hoto dóilla sáb ókkol guzoijjé. Sáb guzoijjé. Guzoilleyó hás gorí ekkán cis, hodún cis asé deki, nosolo thík ói abar uwa cis hodúnor mazé héndilla hodún kessú itihasor mazé kessú asé, hádis córif no. Halal, halal geza weza háiyore biya fore, en hoddé koumor bála hán goitté, héndilla kessú ói abar. Baki raha ze hálotot óuk, uggúa fiçottí bek goronor mazé merudondo hámaka táa foré. No tákile honó izzot no táke báiyain ókkol. Ze ziyót asó, uggúa maincór beton. Tuñí 4000 hámai kulai no faró dóile, maincé 2000 hámai kulai no faró dóile, uite keéngorí kulaibó? Tuáñlla tiyai roiyé dé mura haindar mazé bizi bizi ite keéngorí kulaibó? Ite ettiya honó mikkáttu no hámar. Kabi kabi fúna za de duiyottú udda waiccá táikke enko. Añára duiyottú udda waiccá táikki. Ainna yó kessú no hái, beinna yó kessú no hái, kela gasór faní hái de. Allah toufik douk bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.